Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar aziya Rohingya Americanor Chicago mazé táki de, aziya dase añára ere dase bút dite aiccí. Amerikar mazé ze uggwá presidentor bút soler, toi alhamdulillah aziya añára 5 bosór ói baade Amerikar mazé añára dase ere bút dite, bút di fari de yián Allah. Ek lombor dase añára Allah pakor cúkuriya adai gorir. Dui lombor dase añára Bormar mazé añárare bút dite kiyólla no de de yián añára duniyare zanaibálla kucíc gorir. Zeén niki aziya añára bút di, aziya añára uggwá Rohingya koum, añára yó uggwá insán, añárare kiyólla Bormar mazé añára dase añára original Rohingya koum, añárare tuáñra hámica deny gorór, genocide gorór. Toi yiánor mazé añárar bái zedukkún asé, maa boin ókkol asé, bekkún aiccí. Toi añára bekkúne dase miliyére añárar koumore ekkán message dibálla sair, ze ekkán dase añárar murubbi Umar Sultane hoibo kissú, aiyó. Ai, ai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi fura duniyar kuna kuna zedún niki añárar Rohingya maa boin asó, bái ókkol asó, murubbi ókkol asó. Toi onorar muúntu házir óiyi kiyólla buli hoilé añára aijja añárar ekkán hók hók diyan dase insaniyotor hók mari goijjé de yián or mazé añára beci dase ferecani hálot mazé dec bidecor mazé así añára. Añára dase honó cánti no fai. Toi aijja añára dase Amerikar mazé aiyóre dase aijja 5 bosór baade añára citizen ói aijja añára ekkán bút di fari de yián, añárar ekkán right añára faiyí de yián, yián dase beci kúci lager. Toi añára Rohingya culture, Rohingya community, Rohingya Culture of Center Chicago community ttú dase añára usum gorí añára aijja bút dite aiccí, bút di baade dase añárar dukkur hálot añára buzái faijjí. Añárar government e añárar dase ze ekkán niki hók mari goijjé, toi añárar maa boinore dase genocide goijjé, ze kessú añárar dase hók asé, hók ín dase añárare wafes dito no sar, añárar Rohingyar nam mane de añárare mitai felaito sar Bormar government e. Toi yián mazé dase añára kessú buzái buzái faijjí, toi baade dase ar dase abas di faijjí. Toi añárar dase community r torfóttu. Toi eddur añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar uggwá young. Assalamu alaikum Rohingya báiyain, maa boin ókkol, onora ze zeçé asó. Añára óilam de ehón Chicago mazé. Toi añára yián eçé añára Chicago Rohingya Cultural Center ottu torfóttu añára bekkún yián mazé dol óiyi. Toi aijja añára Rohingya báiyain ókkol, maa boin ókkol tará aijja eçé bút di. Añára decor mazé añára bút di no fari aijja. Añárar hók yián, añárar insaniyotor hók añára no fai. Mogor añára aijja dec yiánor mazé bidecitte óileyo añára decor yiánor mazé aiyóre hók yián fai. Añí aijja citizen no, añí citizen no óile ki óibo, añár maa boin báiyain de bút di faijjé de yiánottú añár kúci lage. Toi añárar maa boin, Rohingya maa boin ze zeçé asó, Bangladecor mazé asó, Malaysiar mazé asó, oinno decor mazé zetará asó, onorar nam no óiyo. Incállah onorar hálot bodolibo. Aijja añára yiánor mazé aiccí de añárar hálot bodolile, onorar hálot incállah Allah ekdin onorar bodolibo. Toi onorare hoitó saidde onora naumid no óiyon. Allah onorar situation or hálot ore ekdin bodolibo. Toi aijja só añára ekzon ek farattú ek farattú aiccí, decor mazé añára ek farar mazé ar ek farar mazé zai no fari. Aijja ín decóttu duilla uçailla zagattú aiyóre aijja añára bekkún yiánor mazé dol ói faijjí. Incállah onorao ekdin Allah ye onorare mouka yián dibo. Onorao ekdin citizen boni fariban, añárao citizen boni faribán. Te baade Burmese government e de añárare bút dito no de añárar decor mazé, añí yián óilde añárar insaniyotor hók, yián óilde añára ze zeçé así, añára zetaráttu ehón mouka asé, añára fight gorí zaiyum. Te baade onoralláo dua gorí, onorao añárallá dua goijjón, añára mumkin zate onorallá kucíc gorí faribán. Cúkuriya. Toi asól ma Borma hotá hoó. Borma hotá hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်နာမည် ဟာဆန်ခန် ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ရိုဟင်ဂျာတစ်ယောက်ဖြစ်ပြီးတော့ ကိုယ့်ရဲ့မွေးရင်းနိုင်ငံမှာ နိုင်ငံသားမဖြစ်ခဲ့ဘူး။ ဒါပေမဲ့ နိုင်ငံသားမဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာ ပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဘာလဲ မဲပေးဖို့လည်း အခွင့်အရေးမရခဲ့ဘူး။ အဖက်ဖက်ကနေ ကျွန်တော်တို့ကို deny လုပ်ထားတယ်။ အဖက်ဖက်ကနေ ကျွန်တော်တို့ကို ဖယ်ထားတယ်။ ဗမာအစိုးရက။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ မွေးတဲ့နေရာမှာ နိုင်ငံသားမဖြစ်ဘဲနဲ့ မမွေးခဲ့တဲ့နေရာမှာ လာပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားဖြစ်ပြီးတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ မဲပေးခွင့်ရတယ်။ အဲဒီအတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အမေရိကန်အစိုးရကိုလည်း အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောကြားလိုတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ဒီနေရာမှာ မဲပေးပြီးတော့ အဲ့လောက်ထိ ပျော်နေတာတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အဖေအမေတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဆွေမျိုးသားချင်းတွေ အားလုံးက ကိုယ့်ရဲ့နယ်မြေမှာ၊ ကိုယ့်ရဲ့မွေးရပ်မြေမှာ ကျန်ခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူတို့ဘက်ကနေ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်လို့ရှိရင် အရမ်းကို ဝမ်းနည်းဖို့ကောင်းတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကိုယ့်နိုင်ငံသားဖြစ်ပြီးတော့ မွေးတဲ့နေရာမှာ ကိုယ်မွေးတဲ့နေရာမှာ နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့် မရခဲ့ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ပြောချင်တာတစ်ခု ဒါ တိုတိုနဲ့ လိုရင်းပဲ ကျွန်တော်ပြောချင်တာ ကျန်ခဲ့တဲ့ ကိုယ့်ရဲ့နယ်မြေမှာရှိတဲ့ လူတွေအားလုံး ဝမ်းမနည်းပါနဲ့။ အင်ရှ်အလ္လာဟ် တစ်ရက်မဟုတ်တစ်ရက် ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားဖြစ်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီမဲပေးလို့ရမယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းနေတယ်၊ ဆုမွန်ကောင်းတောင်းနေတယ်။ အင်ရှ်အလ္လာဟ် တစ်ရက်မဟုတ် ကျွန်တော်တို့ မဲပေးဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ လူကြီးတွေရှိတဲ့ နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ လူကြီးတွေအားလုံး ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ အားလုံး ကြိုးစားနေကြတယ်။ နောက်တစ်ခု ပြောချင်တာက ကျွန်တော်တို့ ညီညွတ်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ United ဆိုတော့ တော်တော်ကို အရေးကြီးတယ်။ ဒီညီညွတ်မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အခွင့်အရေးကို ကျွန်တော်တို့ ရမှာ။ ကျွန်တော်တို့ ညီညွတ်ဖို့က လူကြီးကို ရိုသေမယ်၊ လူငယ်ကို လေးစားမယ်။ ဒီဟာက ကျွန်တော်တို့အတွက် အရမ်းအရေးကြီးတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့က ဘာအလုပ်ပဲလုပ်လုပ်၊ ကိုယ့်လူမျိုးအတွက် ဘာအလုပ်ပဲလုပ်လုပ် ကျွန်တော်တို့ စုစုစည်းစည်းနဲ့ လုပ်ရမယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် သစ္စာရှိရမယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ကျိုးကို စွန့်ပြီးတော့ သူများအတွက် ဖြစ်ရမယ်ဆိုတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘာအလုပ်ပဲလုပ်လုပ် လုပ်ခဲ့လို့ရှိရင် အင်ရှ်အလ္လာဟ် တစ်ရက်မဟုတ်တစ်ရက် ကျွန်တော်တို့ အောင်မြင်မှုရမယ်။ အစ္စလာမူအလိုင်ကွမ် ဝရဟ်မတုလ္လာဟီ ဝဘရကာတူဟ်။ Añára hás gorí añárar Rohingya maa boin zere zere asó, añára ze bút diyé de kiyólla hoilé, yián ekkán añárare, añárattú uggwá zimma. Añárar hók, añárar koumolla mati zaibálla ekkán de asé yián añárare Allaye hádiya diyé. American dec yiánor mazé añára governmentor, ere American governmentore de asé añára zor dibálla yián goijjum de hámica añárar koumore basó, añárar koumor citizen rightore, zeggwá añárar right asé, ibáre hámaká loi dibálla, añára pressure dibálla ere kucíc goijjum, yián óiye de yiánor zimma añárar. Toi añárattú aró zedukkún báiyain ókkol asó, ere bekkún asé, bekkún zar zar, bekkún aiccí de, kúci goríbálla aiccí de no, sirif zimma ekkán añárattú aró barí giyói, yián de asé full strong zimma, yián loiyóre añára Allaye gorá óile bout kessú añárar koumolla gorí zaiyum buli acá gorí. Toi añárar torfóttu eddúr, toi añárar uggwá boin asé, ibá kessú hotá hoibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Rubi Sabura. Toi aijja first time añára bút dito aiccí de, 46 bosór maze first time ere bút dito, America maze bút dito. Ere bút diyore feeling, hondilla feeling, ar aijja beci nire bono. Añára decor maze zindigi bór bút di no fari, bút hodi hondilla hoi no fari. Ya America aiba de bút di faijje de, kúci lage, perecani lage. Añára decor maze asé de, añára Rohingya koum ókkol bút di no fare. Etolla buli añí yián perecan lage. Ere bút di faijje de yián beci kúci lage. Tuáñra yó endilla kúci feeling faibálla buli tuáñralla añára beci dua gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.